Ma õpetan teile täna siin ühe uue sõna ja palun teid kõiki, et me ei peaks seda kunagi kasutama. See on hariduslik väärkohtlemine. Ma leiutasin selle eelmisel aastal, Arro 2016, ja teeme nii, et meil ei oleks seda sõna vaja. Ja ma mõtlesin, et mis võiks olla see raamistik, millest te täna siin mind üldse peaksite kuulama, miks te üldse peaks kuulama seda, mida ma räägin. Ja ma leidsin, et on vähemalt kaks raamistikku, kolmas ka, aga see on latentne. Üks on see, et osadel teist võivad olla lapsed, te hoiustate neid igapäevaselt ühes organisatsioonis, mille nimi on kool, ja tahate neid saada sealt kätte terve, õnneliku ja õpivõimelisena. Ja ehk siis meil oleks mõistlik rääkida nendest organisatsioonidest. Ja teine raamistik on see, et see maja siin tahab olla, võiks tahta olla mitte ainult õpetajakoolituse kompetentsikeskus, vaid õpetajakoolituse kiirendi, sest me saaksime teha osasid asju võib-olla veel kiiremini ja võib-olla veel paremini, meil on selleks kõik võimalused olemas. Ehk siis, me kõik saame täna midagi ära teha selle põhjal, mida ma räägin. Igapäevane retoorika, mida me näeme meedias, vaatasin kolme viimase päeva ajalehti, mida ütlevad lapsed enda kohta. On olemas mingisugused matemaatiku võimeid, mida minul ei ole näiteks. Ilmselgelt, kes seda näeb, saab aru, et tema õpetaja, 12. klassi õpetaja ei ole teadnud, mis asi on õppimine ja kuidas see toimub. Teine laps, ilmselgelt, eliitkooli laps, ajalehes soovis jääda anonüümseks, ütleb, et kõige olulisem õppieesmärk on vältida. Vältida pingutust. Vältida seda, et ma jään rumalasse valgusesse. Väga ilus uudis Kai Realolt, kus ta ütles täpselt seda, mida vanemad ja õpetajad võivad teha valesti, kuidas tunnustada viisidel või siis tagasi sisestada viisidel, mis teevad lastele kurja. Natukene varasem uudis Eesti Päevalehest, siin ei pea midagi rõhutama, kõigile ilmselt selge, meil on koolis väga suur probleem ja see, et meil on noored, kes on õnnetud, sellega võiksid tegeleda koolid. Ehk siis retoorika ütleb, et kooliväsimus on laste meeleoluhäire põhjus. Mina ütlen, et kooliväsimus on õppijuskuste õpetamata jätmise tagajärg. Ja samuti emotsioonidega toime tulemise oskuse õpetamata jätmise tagajärg. Ehk siis me võiksime mitte tulekahju kustutada või siis vaadata pealt, kuidas antidepressantide või rahusitega kustutatakse tulekahjusid. Ise oleme käed ruppes, mõtlen, sellised on niimoodi läinud, mis konstateerime fakti, et lapsed ei saa hakkama. Me tegelikult saame midagi teha kusagile need oskused, mis võiksid olla koolis, võiksid olla seal olnud 20 aastat tagasi. Näiteks esimene näide. Mis on need oskused, millest me räägime? Näiteks lapsed, kes teavad, et nende võimed on arendatavad. Kes seda, kas on õppinud või on see uskumus nende sisse tulnud tagasi seda toel, nende õpikäitumine on teissugune, see on selline, mis viib neid edule igal juhul. Need lapsed, kes teavad, et igasugused sotsiaalsed omadused, attribuudid on arendatavad, nende võime tulla toime eri tüüpi sotsiaalsete problemaatiliste olukordadega on väga palju parem. Need lapsed raamistavad oma pingutuse ümber. Pingutus ei tähenda nende jaoks, et nad on lollid, vaid et nende aju õpib. Ja huvitav kombel, Tvek ja Leget näiteks ilmutasid väga põhjaliku artikli selle kohase. Aastal 1988 ma olin siis esimeses klassis. Täna ikka kuulevad õpetajad seda teooriat, millel on tohutult põhjalik empiiriline taust. Nad kuulevad seda nagu vasikad uut aiaväravat. Oli vaja Kati Ausi, et see hakkaks jõudma ülikooli, et see hakkaks jõudma koolidesse. Näide kaks, hiljutine uuring, eelmisel kevadel välja tulnud, siit koha pealt Eestist. Õpilased, kes tajuvad, et nende õpetajad toetavad neid. Neil on parem edukus, nad tunnevad ennast koolis paremini, nad on vähem läbi põlenud. Ja kui me vaatame neid mustreid siit Evekikase slaidilt, välisindamise konverentsilt 2016 novembrist, siis on näha, et kuidas õpetajad tajuvad, kuidas nad lapsi toetavad, mis on kusjuures üsna ühtlane, nad ei erista. Ja kuidas õpilased seda tajuvad, on väga erinev, kardinaalselt erinev. Paraku õpilaste eduga seostub see, mida õpilane tajub. Nii et me võiksime küsida, kuidas meie õpetajad, mida nad teavad sellest, kuidas õpilased nende emotsionaalset toetust tajuvad ja mida see tähendab. Kas me peaksime, kas seal on üksikud õpilased, kes tajuvad, et nad ei saa toetust ja nemad viivadki selle statistika antidepressantideni ja kuidas me saaksime sellega tegelda? Kas õpetajad peaksid teadma midagi ajust? Kui palju nad peaksid teadma? Kas nad peaksid teadma, et meie täidesaatvad funksioonid, meie pidurdusprotsessid, töömälu, ümberlülituvus, õppimiseks, loovuseks, probleemilahenduseks, ürg vajalikud, ilma nendeta ei tule ühtegi innovatsiooni. Et need saavad kahju, et need saavad esimese litaka,
kui me paneme sinna keskkonda, kus laps õpib stressi, mure, hirmu, häbi, väsimuse, trenni, füüsilise vormi, hea vormi puudumise, magamatuse. Kõige haavatavam osa, kõige õrnem osa meie ajust ei õpi siis piisavalt hästi. See on piisavalt hästi teada juba ammusest ajast. Aga kui koolides on hirmu foon, see sama õpilane, kellele ma viitasin, Eesti Ekspress, kolmapäev, ütleb, et hirm, ärevus ja stress on suured. Me peame need sealt keskkonnast ära võtma. Äkki on ikkagi meil veel kahtlus, et milleks meil on vaja seda ajutunda seal koolis. Äkki ikkagi ei ole vaja, äkki saab ilma läbi. Aga kui me näiteks teame, siin on pilt Francis Chensoni ühe neuroteadlase teedmeidi kõnest, tema slaid, kus on näha, et teisme eas, see hele kriip seal teisme iga, on nende sünapsite, mis juhivad erutuspotentsiaali hulk teismelise ajus kõrgem. Kui mõelda, et sõltuvuse tekkimine on üks õppimise vorm ajumõttes. Kõik sõltuvused, mis tekivad selles eas, tekivad kiiremini, on sügavamad ja neist on raskem vabaneda. Kui need samad sõltuvused, mis meil tekivad näiteks samad asjade suhtes täiskasvanujas, näiteks nutiseadme suhtes. Ja kui me anname õpilasele seadme, mis ühte aegu on väga lahe õpivahend ja samal ajal väga lahe sotsiaalse suhtlemise vahend ja me ei erista neid ära lapse jaoks, me paneme ta keskkonda midagi, mida tema veel mitte välja arenud täidesaatvate funksioonidega on üsna raske inhibeerida, üsna raske ignoreerida. Ja siis astume sammu tagasi, mõtlem, aga miks sul siis on see teismelise aju? Miks sul on siis see aju, kus neid sünapseid on rohkem ja sa ei saa hakkama? Et meie antsime need nutiseadmed neile. Me peame küsima, arutlema ja uurima, kas see on kõige õigem, mida me oleme teinud. Huvi. Väga oluline küsimus igas koolis. Kust tuleb huvi? Mind huvitaks väga, kui paljud teist teevad tööd, millest nad mitte muhvigi aru ei saa, mis neil üldse välja ei tule. Ja samal ajal tunnevad selle vastu tohutud huvi. Ja tõenäoliselt üsna vähesed. Me teame täna, et selleks, et väga sageli arvatakse, et selleks, et tekitada huvi, või selleks, et tekitada kompetentsust, et lapsed asju oskama hakkaksid, peab neil enne olema huvi. Aga väga palju on näidatud, et tegelikult on vastupidi selleks, et huvi tekiks, sa peaksid seda asja oskama. See peaks sul välja tulema, sul peaks tekima eduelamus ja põnevus. Oho, ma sain hakkama. Ma tahan veel sellist asja proovida. Äkki ma saan midagi keerukamat proovida. Kui õpetaja tormab koos klassi kuldpeadega kapakuga ees minema ja nõrgemad jäävad murelikult ringi vahtima, siis nendes tekib pigem trots, pigem abitus, aga mitte huvi selle aine vastu. Ehk siis kuulus termin matemaatika ärevus, millest me ka Eestis täna ei räägi, mis on väga suur probleem, viib meid lõpuks õpilasteni, kes arvavad, et matemaatika võimed on mingite teiste inimeste omad. Mina olen väga aeglane inimene. Mul on läinud 30 aastat aru saada, et aeglus ei ole probleem, et koolis õppima ei pea kiiresti, aga oluline on õppimise sügavus ja seoste mitmekesisus, mis tekivad huvist veel. Huvitav, kui paljud teist teevad tööd, mida nad ei pea üldse väärtuslikuks, mitte mingiski mõttes. Nad üleüldse ei arva, et see on omab mingitki tähtsust või rolli. Selleks, et motivatsioon saaks tekkida, peavad lapsed aru saama, miks nad seda teevad, mida nad teevad. Kui uurida seda, mida lapsed arvavad iseenda kodustest töödest, miks nad seda teevad, siis üsna paljud ei tea seda. Ja väga suur proportsioon lapsi arvab, et koduse töö eesmärk näiteks on korrata ja kinnistada. See võiks olla okei, kui need proportsioonid oleksid natukene erinevad, kui nad saaksid aru, et muide eesmärke on ka. Ja see võiks olla okei, kui nad kordaksid ja kinnistaksid mõistlikel viisidel. Me näeme hiljem, et see nii ei ole. Mitte ainult Eesti, aga ka mujal folklooris on loomulikult sellised tegelasi. Ma ei tea, miks nad on sinna folkloori tekkinud. Miks tegelased, kes teevad kõvasti tööd, aga ei küsi, miks nad seda teevad. Ja kui nad saavad natuke keerulisem ülesandes, nad võivad lihast lõhki minna. Nad on küll lahedad, et mul meeldib upcycling ja nii edasi on see krati värk, aga ta ei peaks olema rollimudel, me võiksime anda eesmärgi neile, keda me loome. Õppistrateegiatest näitasin hiljuti slaidi, et Eesti õpilaste peamine koduse töö eesmärk on kordamine kinnistamine. Jälle seesama Kikas ja teised uuring näitas, et lõviosa Eesti lastest arvab, et päheõppimine on efektiivne õppistrateegia, mida see ei ole, ja ei arva, et mõisteline, sisuline, kontseptuaalne seostamine on mõistlik strateegia. Õpetajad ja õpilased eriti ei erine selles, kas nad saavad aru, mis on efektiivne strateegia. Nad ei tea, et päheõppimine ei ole rumal strateegia ja mõisteline kodeerimine on tark strateegia. Nende arust need on suhteliselt sama väärtuslikud.
kas ühte ja teist on õpetatud õpilaste ja õpetajate arvates. Õpetajad on millegipärast õpetanud kõiki, mitte õpetanud ainult mõistlikke. Õpilasteni on aga millegipärast jõudnud ainult või lõviosas päheõppimise teadmine. Ehk siis see, mida on kõige vähem vaja, et meil on eesmärk asju päheõppida, me ei oska seda teha. Tahate juba nutta, jah, mina küll juba tahan. Emotsioonidega toimetulek. Need samad halvad tunded, mis koolis õpilastel tekivad, väga palju on juba maailmas uuritud seda, kuidas nendega toime tulla, mida selleks teha. Emotsioonide reguleerimiseks on mõistlike ja ebamõistlike strateegiaid. On teada, et teismelised kasutavad spontaanselt pigem ebamõistlike strateegiaid ja mõistlike on võimalik õpetada. Meie uuringud näitavad ka siin koha peal, see ei ole vist eriti loetav, et mida adaptiivsemad on õpilaste strateegiad, seda vähem on neil ärevust ja läbipõlemist ja motivatsioonikadu. Mida rumalamad strateegiad neil on, seda enam põlevad nad läbi, ehk siis nad ei ole neid asju õppinud. Mis võiks olla haridusuuenduse sisu? Selleks vaatasime Facebooki, lisaks teadusartiklitele. Me näeme seda, et kõik see, mida me teadusest teame, tegelikult ei jõua piisava tempoga koolidesse. Ei jõua isegi Facebooki, ei jõua isegi meie sõnavarra. Me tahame kohutavalt vastanduda, ma saan aru, see on atraktiivne, tahaks välja visata mingisuguseid vananenud asju, aga unustaks vastandamised ära, see ei vii kuhugi. Me ei saa neid probleemilahendusoskuse innovatsiooni ja nii edasi, kui me päriselt ei saa sellest psüühikast aru, kui me päriselt ei saa aru, millel tugineb see, et innovatsioon saaks tulla. See tugineb ka faktiteadmistel, see tugineb ka trillimisel, harjutamisel. Trillimine on loomulikult sõna, mis saab paljud inimesed vihaseks, aga täidesaatvad funksioonid vajavad harjutamist. Eduelamus, uhkustunne, see vajab seda, et ma saan asju hästi oskama. Ja ehk siis selleks, et kõik need keerukad peened oskused, mida me tulevastele täiskasvanutele tahame, see vajab põhjaliku, terviklikku, head, tarka, arusama psüühikast. See vajab seda, et teadustulemused jõuaksid mõistlikul viisil mitte nii-öelda traditsioonilise asju aknast välja visates, aga tasakaalukalt teadusest kooli. Ma arvan, et see, kui keegi on tulnud koolist välja selle jackpotiga, et juhu, ma ei saanudki traumat, ma sain normaalse õppimisvõime, ma ei raisanud selle aega. Et see ei tohiks olla selline õnnemäng. Tulla koolist välja terve funksionaalse inimesena peaks olema inimõigus. Me ei tohiks jätta seda juhuse hooleks. Aitäh! Thank you.